Поэзийым йӧраташ, тудын дене моло-влакым палдараш. Лач тыгай шонымаш дене интернетыште почеламут сем лаштык шочын. Тиде группышто марий поэт-влакын сылнымут саскаштым, нунын нерген кӱчык уверым, портретыштым верешташ лиеш. Тудлан тӱҥалтышым самырык ӱдыр Надежда Имаева пыштен. Чылажат почеламутлан шӱман улмо дечын тӱҥалын. Эплын, кунам мый шонен луктым, мый тиде группым шонен луктым, тӱҥалым пойдараш фото-влак дене, мутлан, луктам марий почеламутым, лач текстым веле ом лук тиде группышто, а эше мый тиде почеламутлан кондем фотографийым, келшыше фотографийым. Тугеже лектеш тиде почеламут да эше фотографий. Тидын дене мый пайдаланем. Мыйын группыштем эше тыгак уло тушто-влак, ик ужаш. Тыште эше уло марий поэт-влакын фотографийышт, марий поэт-влакын фотографийышт йымалне нунын и кӱчык гына илыш корнышт нерген возымаш. Молан мый тидым ыштем? Калык тидым палыже манын. Шукыжым мый тиде группышко луктам мозговой штурм, дискуссий семын мутлан. Кузе тиде мутым те кусареда марий йылмышке? Тушто вара калык комментарийышке воза шкенжын вашмутшым. Блогер, журналист, мурызо, сӱретче, дизайнер, студент, мер ушем-влакын ончылъеҥышт чыланат Чарла Кремльыш погыненыт. Чолга ӱдыр-рвезе-влак шке нергенышт палдареныт, моло-влак дене палыме лийыныт, ой-каҥашым налыныт, шкештат темленыт. Йыргешке ӱстелын ик эн тӱҥ йодышыжо тиде глобализаций саманыште марий йылмым арален кодымаш. Тидын нерген самырык еҥ-влак дене кутыреныт. Тачысе кечын нуно могай шонымаш дене илат, могай йодыш тургыжландара. Пеҥгыдын каласен кертына: марий калыкын, марий йылмын ончыклыкшо самырык тукымын кидыштыже. Самырык еҥ, таче тудо мура, таче тудо кушта, таче тудо марий калыкын илышыжым ончыкта, таче тудо калыкын чурийже манаш лиеш. И садланак вот лийыт тӱрлӧ ситуаций-влак, кудыштыжо ме шкенам ончыктышаш улына, мутлан тӱрым тӱрлена, чын мо мый тидым ыштена? Кызытсе стилизованный вургемыште. Чын мо мый мурым мурена? Кызытсе современный аранжировкышто манына, да? Але тулеч моло шуко йодыш-влакым нӧлталаш лиеш, и садлан тиде каҥашымашым йодеш. Тыгак палемден кодыман: шочмо йылме кечын Чарла Кремльын шанче пашаеҥже погынышо-влаклан олаште экскурсийым марий йылме дене эртарен. Тидыже йылмым вияҥден колтымаште эше ик у ошкыл. Ончыкыжымат тудо эрташ тӱҥалеш манын ӱшанена. Ме вот тиде идеям, тиде ийын гына шонен лукмо, и целевой аудиторийже эн ондак, конечно, тиде моло районла гычын йоча-влак, тысе олаште улшо марий направлений дене кайыше-влак, йоча-влаклан чын йылмым арален кодаш, тудым кутырен кучылтын мошташ тачысе илышыште, тидлан кӧра вот тыгай шочын идейым марий йылме дене эртараш. 12 февраль тӱнямбалне шочмо йылмын кечыже семын палемдалтеш. Йылмым аралыме да тудын ончыклыкшо верч тургыжланыме йодыш кызыт эн тӱҥлан шотлалтеш. Кажне калыкын шке шочмо йылмыже. Лач шочмо йылмылан кӧра калык аралалт кодеш. Марий йылмым тӱвырам аралыме шотышто ой лекмеке, ушышко вигак йоча-влак, самырык тукым пурат. Чынжымак, самырык-влакын уш-акылыштышт тиде шыҥдаралтын гын, ончыкыжымат тудо аралалт кодеш манын кертына. Вет калыкна тунар ила, кунар жап тудо шке шочмо йылме дене мутланаш тӱҥалеш. Тачысе кечынак, тачысе кече гычак ме шке марий йылмынам, шочмо йылмынам шуарышаш улна, вияҥдышаш улна, да. Умбакыже мо лийшашлык мемнан кидыште, садлан ме таче кидышкына чыла налын, уже кугурак-влак дечын тунем шогышаш улна да ончыклыклан ямдылалтшаш улна.